DJM TV. Hi guys, welcome to DJM TV Daily News Update, your one-stop channel for everything news and gist happening in Nigeria and all over the world. If this is your first time of seeing any of our video, a very big thumbs up to you. Thank you so much for clicking on our video. Please go a step further, like this video, share this video. Don't forget to drop your comment, subscribe to this channel, and also follow us on Facebook and Instagram. Do turn on the notification bell so you'll be one of the very first persons to get notified whenever we drop any new video. And check out our website at www.djmtv.news. Now let's take it straight up into the main news. Senator Smiler say APC get better candidate wey pass Jonathan. Plus, PDP for inside Imo don tick Ihedioha for 2023 governorship ticket. This na still DJM TV Daily News Update. One of the founding member of the ruling All Progressive Congress, APC, and also the former deputy minority leader for the House of Representatives, Abdulrahman Kwagu Suleiman, don talk on Wednesday say those wey dey root for the party say make dem give the 2023 presidential ticket to former President Goodluck Jonathan, all of them dey plan evil. E come talk say inside the party, better candidate wey e pass Goodluck Jonathan full inside. Kwagu Suleiman, wey be the former three-time member of the House of Representatives until dem come knack am comot, come talk for inside statement wey e make available to our correspondent say if we dey run follow Jonathan to become our candidate for the All Progressive Congress, that one mean say automatically say the party don fail. Kwagu, wey be the former lawmaker wey serve as the senior special assistant to the president of House of Representative matter, talk say the All Progressive Congress as a party, say dem get qualified and credible candidates wey full am. Most of these candidates dey come from the southern part of this Nigeria. E come dey call name as Amaechi, Osinbajo, Nwajiuba, who e come even talk say some eminent one dem fit to contest for the All Progressive Congress presidential ticket inside 2023. E come talk say those wey dey root for the candidacy of the former president Goodluck Jonathan for the 2023 presidential election under their party wey be the All Progressive Congress wey dey lead Nigeria, say dem dey do the party a great harm than good. And e talk say all of them na enemies for inside the party. According to the statement wey e come release directly to our correspondent, e talk say, I no think say those wey dey cry for President Muhammadu Buhari make e hand over the power give Jonathan, say dem wish our great party well. E say yes, say Jonathan na better person. E say na him reform Democrat. E say na better democratic candidate wey him be. E say and e deserve our commendation. E say but e get him own role to play under the People's Democratic Party. E come talk say the role wey Jonathan play during the 2015 election, e say na better credit na people suppose carry give am. E say because e no easy say a sitting president go come dey accept say e don lose election wey election never finish, come hand over power. E say that kind person, e deserve our praise. E say as a matter of fact, e say e better pass some people for inside the All Progressive Congress. Come talk say among all these good things wey Jonathan don do, we no go fit talk say make Jonathan come pick our presidential ticket, make e fly our flag when we get better candidate wey dey our midst, like dem Osinbajo, dem Amaechi, dem Tinubu for inside the party. E say that one mean say APC don fail. Kwaku wey talk say if the All Progressive Congress wey be APC still dey interested to dey give the presidential ticket to southern party of the country, e say make dem look inside the party, say people wey don contribute well well inside the party, people wey don contribute to the success of the party, say make dem give the ticket to those kind people, no be to go bring Goodluck Jonathan wey dey for inside PDP make e come APC, make e come rule. Say that one mean say the APC go fail gidigba. E no stop for there o, e come give example of people like Rotimi Amaechi wey come from the south south part of Nigeria and wey be the Minister of Transportation. E say this person don serve as the Director General of the All Progressive Congress presidential campaign twice and make dem consider such person. E no end there o. E say Amaechi na better team player o. E say e dey play well well for inside the party o. E say and e don demonstrate say good leadership, im get am for all the assignment wey dem don give am as Director General twice. E say im don deliver the party for no less than two times for the election wey the party don hold, and e say e get wetin e take to take Nigeria better than Goodluck Jonathan. E say again, e say from the southwest, e come talk say Vice President Yemi Osinbajo na another person wey don prove say e get the capacity, e get everything to take over from Buhari since 2015 when im don be vice president till today. E say Osinbajo don get good knowledge and good message to give to Nigeria as e go take lead the country make e work, and e don dey closer to Buhari enough for am to take know say things dey work fine. E come talk say from the southeast, dem fit pick somebody like the Minister of State for Education, Chief Chukwuemeka Nwajiuba. E say this person don make a lot of sacrifice for the party. E don make significant contribution wey make the APC don gain acceptance for the southeast region. E say credit go to this kind of person. E say the APC fit nominate this person as the candidate to fly the flag. E come talk say we no go fit dey talk about Goodluck Jonathan when we get people wey dey inside our midst wey dem fit do better than Goodluck Jonathan. E say Nigerians even know say these people wey dey call their name so, say dem dey do well. Na the statement wey Kwagu give. This na still DJM TV Daily News update o. Make you no forget, if na the first time wey you dey see any of our video, make you like this video, make you also share the video, and make you no forget to subscribe to all our channel for Facebook, for YouTube gongo, and also make you follow us for our website, www.djmtv.news. Make we go back inside the main news. For another news, the leadership of the People Democratic Party for inside Imo State don reveal say na the former governor Emeka Ihedioha, wey be like say win the election before the Supreme Court come remove am as the governor of the state, na im the party go project as the next governorship candidate for 2023 election. The Imo State PDP secretary Emenike Megrini na im disclose this for one statement wey e give newsmen for inside Owerri. Dem talk for the Imo State PDP say dem go stay on top of wetin Emeka Ihedioha don achieve when e be governor for the few months before dem come comot am for governor post, come give another governor wey dem dey call Hope Uzodinma. Say everything wey e don achieve during that period, na im dem go use take do campaign for am. Say because im do well. E say the People's Democratic Party come talk say for their defence, dem go know how dem wan take win the 2023 election, and dem come talk say dem don dey wait, dem don dey look all the concerned people of Imo State wey dem get bad belle for the former governor of Imo State, Emeka Ihedioha, say make e come defect go the All Progressive Grand Alliance so that e go fit contest for the governorship election inside the party. Some of them talk say na only that way na e go take win. Come talk say Emeka Ihedioha, dem no know am say na person wey dey jump from one party to another party, say e no dey go anywhere, e remain for the People's Democratic Party, and na im go fly their flag for 2023 when the governorship election time don reach. Come finally conclude say to lay emphasis for wetin dem don dey talk since, e say na only one true democratic party na im dey inside Nigeria, particularly for Imo State. E say and aside from the People's Democratic Party, no other party dey for inside Imo State again. E say the rest of them na wayo na dem take dey win the election. Say dem come steal mandate wey dem don give Emeka by the Supreme Court. E say and for 2023, say the PDP go reclaim that mandate. This na still DJM TV Daily News update. So my people, una don hear from us wetin the Imo PDP don talk about Emeka Ihedioha, wey be the former governor of the state before the Supreme Court come take mandate comot for inside im hand, come give am to Hope Uzodinma. The PDP wey dey inside Imo State don talk say na im go fly their flag for 2023. Although 2023 na just some some months away from 2022. Say but dem don project am say na Emeka Ihedioha na im go fly the flag, and this time around say e go win like never before. Again, for other story, we hear wetin Kwabu talk about say people wey dey cry say make Jonathan be president for inside the APC, say dem be evil planners, dem be evil doers, say dem get better people wey e pass former President Goodluck Jonathan, wey e rule only one term for president for inside Nigeria, make e come be president for inside Nigeria through the APC. Say but dem get better people wey e pass am. Say people like Osinbajo, people like Amaechi, people like Chief Nwajiuba for the southeast, say dem still better pass Goodluck Jonathan. So na those kind of people na we suppose to dey think as APC people, make dem be president, not be to go bring Goodluck Jonathan wey e still dey inside PDP come join inside APC so that e go be president. E say if dem do that one, that mean say APC don fail. So my people, wetin una think about this matter? Make you go the comment section below, go write wetin you think so that we go fit see am. Welcome back. Thank you so much for staying with us to the very end of this video. Please do not forget to like, share this video. Also drop your comment on the issue that was raised. And do not forget to go a step further by turning on the notification bell so you'll be one of the first person to get notified whenever we drop any new video. Do follow us on Facebook, on Instagram, and also check out our website at www.djmtv.news, where we drop news 24/7. Now, do not forget, you can also place your advert here at DJM TV and be rest assured that you get good value for your money. Now, until we come your way again with another exciting edition of DJM TV Daily News Update, do not forget that here at DJM TV, we set the standard. Yeah. DJM TV. DJM TV. These Fulani people don say no, they no like am. Welcome to DJM TV. DJM TV. DJM TV. DJM TV. DJM TV. Some of the delegates and ask them questions. DJM TV.